Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Video kali ini kita akan bincang bahagian terakhir bagi tajuk Measures of Central Tendencies. Okay, dua bahagian terakhir iaitu Effect of Data Changes, kesan pada perubahan data, and then yang kedua the best measures of central tendencies to represent the data representation. Kita akan tentukan mana antara tiga, mean, mode and median, yang paling sesuai, the best to maksudnya untuk mewakili keseluruhan data yang ada. Alright, jadi video kali ini mungkin banyak explanation. Saya mungkin takkan banyak sangat pada pengiraan. So sila take note lah benda-benda penting. Sebab nak buka balik video ni mungkin tak lah kan. Jadi bila dengar lecture dekat sini, maka terus catat apa-apa nota yang perlu. Okay, so kita tengok dulu example yang pertama untuk effect of data changes. Okay, so dekat sini kita ada data set. Alright. Given the data set 23743657774, find the mean, mode and median for the data. Pengiraan biasa sahaja sebagaimana yang kita dah pernah discuss sebelum ini. Cari mean, mode and median. Okay. Jadi untuk dapatkan mean, kita akan tambahkan semua data yang ada. So divide by number of data, bilangan nombor yang ada. So divide by 10. And then cari sum of all the data yang kita tambah tu, kita akan dapat 48. So 48 divided by 10 is equal to 4.8. Kemudian mode. Mode is the data with highest frequency. So yang paling kerap, the most frequent data appeared in the data set. Jadi kita ada number 7 yang mana muncul 3 kali. Number 3 muncul 2 kali, number 4 juga 2 kali. Jadi the highest frequency is data 7. Next, untuk median. Pengiraan median, kita kena rearrange the data so that dia dah akan berada dalam ascending order. Okay. Jadi the lowest value is 2. Kemudian kita ada 3, ada 7. 3 sevens. Okay. Jadi cross out. So the smallest and the highest, second smallest and second highest, third smallest, third highest, fourth smallest, fourth highest. And at the end kita akan dapat dua nombor ini saja, 4 and 5 in the middle. Jadi apa yang kita kena buat adalah mencari mean untuk kedua nombor itu. 4 plus 5 divide by 2. So kita dapat dia punya median is tulis ni jap. So median is 4.5. Okay. Itu untuk A. Kemudian soalan B, apa yang diminta sekarang, calculate the new mean, new mode and new median when each data, setiap data is added by 3. Okay. Untuk new data kita akan bertambah secara seragam setiap satu. Dia akan bertambah 3, jadi the first one tu akan jadi 5. 3 sekarang akan jadi 6. 7 akan jadi 10. 10, 7. Betul? Alright. So itu new data. Jadi untuk soalan B1 kita akan guna ni. Jadi yang lama, yang asal 2, 3, 7, 4 semua tu tak perlu digunakan lagi. Maka calculate the new mean. So 5 plus 6 plus 10 plus 10 plus 7. So number of data kekal as 10. Jadi dapatkan dia punya sum of all data. Sum of all data is 78. So divide by 10, kita akan dapat jawapan untuk new mean
is 7.8. Okay. Kemudian untuk new mode. New mode dia with the highest frequency is data 10. Okay, 10 appear 3 times dalam new data set. Okay, kemudian untuk new median macam biasa, macam tadi juga, kita akan susun dulu, rearrange the data in ascending order. So 5, 6, and 10. Alright. Jadi bila kita cross out the first, highest, first, lowest, and highest. Next one. Okay, so hanya tinggal 7 and 8. So untuk new median is 7 plus 8 divide by 2. So kita dapat the value is 7.5 untuk new median. Okay. Kita ada pula soalan kedua, B2. When each data is multiplied by 1/2. Kita ada lagi another new data set. 2 times 1/2 becomes 1. 3 times 1/2 becomes 3/2. So buat benda sama sampai data yang terakhir 4 tu. Jadi saya senaraikan di sini untuk apa, B2. Kita dapatkan dulu dia punya new data set. Kita akan dapat 1, 3/2 and 2. Okay. New data adalah yang ini. Okay. Jadi cari untuk new mean. Tambah setiap satu. 1 plus 3/2, 7/2, 7/2 and 2. So divide all together by 10. So bila kira sum of all data, kita akan dapat 24. So 24/10 is 2.4. Jadi itu adalah new mean dia. Seterusnya new mode. Based on the new data set, new mode is 7/2. Yes, ni muncul 3 kali ni. 7/2 ataupun mungkin awak boleh state as 3.5 ke. Okay, untuk dapatkan new median, kita rearrange macam tadi juga. Maka the smallest one is 1. Second smallest is 3/2, 7/2, 7/2. Alright, 10 semua sekali data yang ada. Jadi cross out the smallest and highest, second smallest, second highest, sama je. Cross out sampai tinggal 2 dan 5/2. Jadi kita punya new median is the mean of 2 and 5/2. So tambah bahagi 2. Maka kita punya kita punya median yang baru adalah 2.25. Selesai. Ada lagi satu, tapi sekarang kita cuba tengok apa yang kita ada ni. Untuk 3 kes yang kita ada sekarang, kita sebenarnya ada lagi satu soalan tu, B3, tapi saya belum jawab lagi. Cuma nak minta kita sama-sama tengok apa yang kita ada untuk setakat 3 set of central tendencies yang kita dah kira ni. Kita cuba dapatkan relation dia. Apa yang sebenarnya kita sedang buat. Okay. Untuk data yang asal, yang merah, bila ditambah 3, yang ni, yang biru, dan bila didarab 1/2, yang color hitam ni. Okay, cuba perhatikan di sini. Untuk data asal, mean data asal adalah 4.8. Okay. And then bila kita tambah 3,
uniformly on each data, kita akan dapat new mean 7.8. And then bila data asal, kita darab dengan 1/2. So kita dapat new mean 2.4. Ada nampak tak sebarang kaitan, sebarang relationship untuk new mean dengan yang original punya value? Okey, sebenarnya apa yang berlaku adalah mean yang asal juga akan turut berubah sebagaimana berubahnya pada data. Kita boleh nampak ni dekat sini, mean untuk data yang asal, dataset yang asal 4.8, tapi bila mana data keseluruhannya ditambah 3 setiap satu, dia jadi 7.8. Okey, daripada yang asal 4.8, bila mana kita tambah 3, kan sama dengan 7.8 tambah 3. Sebagaimana apa yang berlaku pada dataset. Sama juga yang bila mana kita darab 1/2 tu. Maksudnya 4.8, once kita multiply by 1/2, sebenarnya kita dapat 2.4. Multiply 1/2. Jadi bermaksud sebarang perubahan yang secara uniform lah syaratnya. On each data, dia akan berlaku benda yang sama pada central tendencies. Itu yang mean. Cuba tengok mode. Mode pun berlaku benda yang sama. Original mode is 7. So, bila data bertambah 3, new mode jadi 10. Kan tambah 3, 7 tambah 3, 10. Okay. And then, untuk new mode yang selepas data multiplied by 1/2, dia jadi 7/2. Original 7, yang new mode after multiplied by 1/2 is 7/2. Dia juga multiplied by the same constant. Median pun sama. Original median is 4.5. So once the data is added by 3, the new median is 7.5. So difference 3. And new median 2.25 bila mana data multiplied by 1/2. Pun sama kan? 4.5 times by 1/2 akan dapat 2.25. So apa yang kita boleh conclude? Yang pertama, once our data set is added by K. K is constant. Maksudnya tadi 3 tu. 3 tu K lah. Ataupun sebenarnya kalau is subtracted pun sama. Saya ambil satu operasi saja. Saya tak adalah discuss semua. Tapi apa yang saya nak sampaikan, dia akan berlaku benda yang sama. Is added by K or is subtracted by K, maka kita punya new mean, maksudnya dia akan juga bertambah ataupun berkurang. Kita ambil saja yang asal, original mean. Kalau kata tambah, tambah je. Kalau kata tolak, tolak. Dengan nilai yang sama yang berubah pada data. Sama juga untuk new mode dan new median juga. Untuk effect of data changes. Okay. Sekarang kita ada lagi satu soalan tu untuk diselesaikan, B3 tadi. Calculate the new mean, the new mode and new median when each data is subtracted by 1 and then is multiplied by 3. Dia ada dua operasi sekali. Tapi sebenarnya berlaku benda yang sama sahaja. Tak perlu kita cari sebagaimana yang saya tunjukkan pada B1 dan B2. So sebab kita dah tahu dah apa yang akan berlaku. Mean, mode and median akan ikut sebagaimana apa yang berlaku pada data. Jadi sekarang dia kata each data is subtracted by 1. Maksudnya nanti new mean, new mode, new median akan subtracted juga by 1 and then multiplied by 3. Jadi yang ini yang asal. Maka new mean, kita ambil yang asal meannya adalah 4.8. So sebab dia kata subtracted dulu. Jadi kita subtract by 1 dulu and then multiply by 3. So kita akan dapat new mean 11.4.
Kemudian untuk new mode, kita punya mode yang asal is 7, so minus 1 and then multiply by 3. So kita akan dapat 6 times 3 which is 18. And then last sekali untuk new median. New median, kita ambil original median 4.5, so 4.5 minus 1 and then times by 3. Jadi kita akan dapat 10.5. Jadi sebenarnya kita tak perlu cari pun apa data-data yang baru. Sebab kalau cari, tak ada masalah. Nak cari juga boleh. Tapi dia akan ambil lebih masa. Sebab kita nak kena kira balik dari awal. Jadi sebab sekarang kita dah tahu dah apa yang berlaku. Kita ni je lah. Saya lupa sesuatu. Tadi saya buat yang ni je kan. Nak tambah lagi satu ni. Saya lupa. Nak tambah siap-siap. Yang kedua. Conclusion untuk yang kedua ni. Bila mana data is multiplied by k. Ataupun sebenarnya sebab multiply by 1/2 tadi tu dia sama dengan divide by 2 kan. Is divided by k. Jadi benda yang sama sahaja. Jadi kita ada dua benda tapi sama sahaja. Walaupun kata dua benda, tapi apa yang berlaku sebenarnya sama. Setiap new mean, new mode and new median, dia hanya akan ikut apa yang berlaku pada data. Itu je conclusion yang sangat mudah. Okay? Alright, soalan C. Calculate the new mean, new mode and new median if data 6 is removed and 30 is added to the data set. So 6 kita buang. Kita tak guna dah 6 ni, tapi kita add a new data which is 30. So kita nak tengok apa effect dia. Sekarang ni kalau kita bandingkan dari segi nilai, 30 compared to other values yang dalam data set, value of 30 ini sendiri, dia punya range sangat jauh nak banding dengan data yang lain. So this value 30, kita panggil dia sebagai satu extreme value. Satu nilai ekstrim ataupun kadang-kadang ada juga istilah yang panggil dia sebagai outlier. Yang mana dia adalah satu nilai yang sangat besar compared to the rest of data, ataupun mungkin kadang-kadang dia terlampau kecil. Contoh, kalau kata markah exam lah, katakan kita ada pelajar A dapat 80, pelajar B dapat 90, pelajar C 85, pelajar D katakan berapa, 82. Tiba-tiba pelajar yang seorang 10, 10 markah dia. So dia juga adalah outlier, dia juga adalah extreme value. Terlampau besar ataupun terlampau kecil. Sekarang kita nak check apa effect of existence of extreme value or outlier. Alright. Jadi macam tadi lah. Kita kira untuk new mean, new mode dan sebagainya. Okay. Jadi mean sekarang kita akan ada data yang baru 4 and 30. So number of data still sama, equal to 10. Cuma dia punya sum of data itu mungkin berubah. Okay, sekarang sum of data is 72 divided by 10, maka kita dapat new mean is 7.2. Alright. New mode. New mode adakah berubah? Still lagi 7, kan? Still lagi 7 with the highest frequency. So mode kekal. Median kita kena susun balik lah. Sebab sekarang dia punya data dah berbeza. So the smallest one is 2, 3, 7, 30. Okay. So kita cross out.
Jadi yang tinggal di situ adalah 4 and 5. So cari mean untuk kedua-dua ini. Maka kita dapat 4.5. Maka kita tahu sekarang bila mana ada extreme value, mean sahaja yang akan berubah. Mode and median most probably dia akan kekal sama. Kecuali yang kita remove tu adalah macam ni tadi, nombor 7 kita tak remove kan. Saya remove nombor 6. Kalau kata saya remove nombor 7, mungkin mode akan berubah. Median saya remove nombor 6. Kalau contoh saya ambil remove nombor 2 atau 3, mungkin median tu akan juga berubah. Tapi most probably dia akan kekal. Kebanyakan masa bila mana ada extreme value ni, mode and median akan sentiasa kekal. Dia tak akan affected by the existence of extreme value. Okay. So kita note dekat sini, this one change, this one remain the same, this one also remain the same. Okay, so kita dah discuss semua effect on data changes.